Mae pethau weithiau'n mynd o'i le yn llan ar gollen Yn diflad ni fel dwi'n ni'n be yn llan ar gollen Dim ond dau all neud y gwaith Byddai ddetectif mae hynny'n ffaith Help! Mae pethau'n mynd yn waith yn llan ar gollen Dyma pris a cer i'r cu Dau ddetectif yn pentre ni Mynd ar fris yw natyr pris Cer i'r cu i'n calldi hi Dewch am dro i'n pentre ni Yn llan ar gollen Mae'n ddiwrnod braf yn llan ar gollen heddiw Diwrnod da i ddirgelwch efallai? Diolch, Radley. Gofalus o'r gwylanod. Hei, beth i feddwl o'n llun newydd i ta, Ceri? Neis iawn. Ond, mae fe'n gam. Dro fe i'r chwith, tyme bach. O, rybell, fe tyme bach. Bach mwy! Mwy to! Mwy to! Na fe! Perffeth! Cyfan dwi angen wan ydi hoelan! Bron a bod, Chris! Bore dad! Nawr newydd i'r Radley Miggins. Bydd i allan o ffasiwn erbyn mi chalu ar yr at yma. Shemai, Arwel Achib. Yw, beth ti'n neud? Gwasanaeth newydd sbon. Mae unrhyw Tom, Dick a Harry'n gallu glanhau ffenestri, ond... Dwi'm on Arwel Achib sy'n glanhau dros efyd. Mae sglinio fel seren. Y polish gorau un. Na'r gyfrinach. Esgus oda fi, mae rhaid mi bostio hwn drwy ddrws rhif naw o'r iawr newydd i Tara. Ers faint, dwi'n disgwyl fan hyn, wan. Os y gennau o'r iawr, sy'n ni'n gwybod beth sôn. Jiw, un lico sglein. Nim gymaint â na. Wel, helo, Arwel Achib. Ti'n hoffo'n oriawr newydd i felly, wyt ti? Wyllach arna sioi tan gwyll mewn ffatri fylbs. Anreg i wi, gan Edmygwr Cydd. Mae rhywun mas na wedi cymryd ffansi at a i. As dim syniad a fi pwy. Os da ti? Edmygwr Cydd? Fi? Na, hynny yw. Na lage fi yw e. Sdim syniad da fi. Wynaddo. Dri yna ge. Mae e mor swil. Sdim ryfel bod e'n cadw i dimlad yn gydd. A cyn i chi droi rownd, mi fydd hwn yn sownd. Yn berffedd, Pris. Be ti feddwl? Mae hwnna'n syth. O di, ond ar ben i lawr. Mae'n nhw'n Mrs Thomas. Gredwch chi fydd be mae Daniel drws nesaf di wneud. Hysh! Bistaw! Cadwad y glecs tan i'ch gadw bostio. Dar yfad, mae'r llythyr mae Mrs Thomas rhif chwech. Si goblin mythis i rhif chwech. Rhyfedd ar y naw. Radley Miggins! Lle mae'n oriawr newydd i? Dwi wedi bod yn disgwyl amdano chdi drwy'r bora. Dwi wedi postio'r parsel yn barod. Wel, naddo. Liga gen i gweld. Dwi wedi postio bob dim. Bob dim bron. A fel y gweli di, dod i dy barsel di ddim yma. Lle mae'n oriawr newydd i ta? Mae'r seiren!
Charjwch eich batris. Mae dirgelwch i'w ddatris. Oedd o'n un sydyn? Dwi'n gwybod, heb oriau o'r fydra i'n deud. Wff, nawf nad yw. Sio ti'n oeddi? Dyma hi. O, ti di ffeindio hi? Da iawn. Mae'r dirgelwch wedi ddatrys. Llun o'r oriau rwy hwn, Pris? O, ia. O'n i'n gwybod hynny, siwr. Mae'n unigryw. Does a ddim un rhyw fath a hyn y byd i gyd ac oedd hi fod i gyrraedd bore yma. Nes i aros oedd y drws drwy dydd yn gyrhaeddodd na'n byd. Gai gadw hwn? Mm. Wel, mi roedd Radley bendant wrth i'n postio heddiw achos mi ddoth o'n llun newydd i mi bore yma. O'n i'm yn gwybod bod chdi'n gwerthfawrogi celf. Ond. Ond... Dydy'r llun yma ddim yn un da iawn. Mae'r artist i beintio fo ar ben i lawr. O! Mae'r trwy'n yn siglo. Mae'n amser crwydro. Dere Pris! Fel ola. Dodli. Dwi wedi dosbarthu'ch pos chi'n barod heddiw. Do, da ni yma i holi am bost Tara. Neu, a fod yn fanwl gywir, oriawr coll Tara. Ie. Yeah. Mae ddirgelwch yn sydi. Ond dwi'n cofio'n glir i mi bostio'r parsel drwy ddrws i'n naw. Wylodd ar wel achub fi'n gwneud. Mae Tara yn mynnu bod hi heb i dderbyn. Ie. Yeah. Mae heddiw wedi bod yn ddiwrnod rhyfedd ar y naw. Ond y cofol ythyr Mrs Thomas rhif chwech. Ac er i mi driongor a glas i ddod o hyd i'r drws, doedd o myna. O hwnnw wedi diflannu hefyd. Gadw efo ni. Da ni wrthi'n bodd â'n dartist i'r gelwch. Wff! Wedys ti bod ti wedi gorffen dosbarthu? Do ar wahân i'r llythyr yna, de? Beth yw hwn te? Cadwch i draw! Arwen achub, beth ti'n neud? O, polisio rhifau drosau. Wi di neud cymaint heddi. Sdim polis ar ôl drwcha. Wel, na rhyfedd. O le ddath hwnna de? O, diddorol! Yr hyn o'n i'n feddwl oedd, beth wyt ti'n neud yn y sach na? Mae yma! Cwatwch fi! A dyna lais fy nghariad swyl a chydd, tybed. Da ni wedi chwilio a chwalu meddwl am wydro. A rwan mae'r gwir yn gwbl glir. Pwy sy'n gyfrifol am gipio oriawr Tara tan toc? A'i Radley Miggins y dyn post prysur naeth? Neu arwel cuddiwch fi achub? Neu tybed ai Mrs Thomas T. Tut sy'n gyfrifol? Mae'r awr wedi dod i Pris ar Frys datgelu pwy'n a thwy'n oriawr Tara tan. TikTok. Alla i ddatgelu? Mae'r lleidr yw Mrs Thomas T. Tut. Ac mae'r dystiolaeth yn glir i bawb. Mae'n rhaid eich bod chi wedi mynd i dŷ Tara a'i gymryd. O, sa i wedi bod yn agos i'w thŷ hi. Na, mae'n wir, ond ni wrth y drws drwy dydd yn aros am yr oriawr. Alwodd a neb acw. O ie. O, na. Anreg yw hon, gan Edmygwr Cydd. Ddath e drwy ddrws Titwt, rhif chwech, bore yma, heb nodyn na dim.
Mae'n edmygwr un ddyn swyl, chi'n gweld. Pa esboniad arall all fod? Oh, aha! Ah, mae hynny yn newid popeth. Mae Mrs Thomas yn ddi-eog. Oh. Ond mae Radley Miggins ar y llaw arall yn eog. Oh. Fo oedd yng ngofal y parsal tan yr eiliad i ddod i flannu. A'r unig berson all fod wedi ei bostio trwy drws rhif chwech. Chwech! Oedd fo? Pam goblin byswn i'n neud ffasiwn beth? Wel, mae hynny mor amlwg ar het ar fy mhenni. Chdi di edmygwr cydd Mrs Thomas, ynddi? Radley! Ti! A fi! Oh. Hold on, Davy John. Da chi ddynas deiniadol, Mrs T, ond wel, ddim y fi ydych cariad cydd chi. Mi bostis i'r parsal drwy ddrws rhif naw. Mae fe'n wir, weles i. Wow, wow, wow. Felly, fe aeth y parsal trwy un ochr y drws, ond gyrhaeddodd o ddim yr ochr arall. Wel, mae hynny'n anhosib. Sigl yn hwt a sigl yn rhwyn. Wy'n credu bod syniad dy fi am y dwyn. Y person sy'n gyfrifol am oriawr coll Tara yw... Arwel Achub. Oh, felly, ti yw nghariad cyddi wedi'r cyfan. Sorry, Mrs Thomas. Does dim cariad cydd da chi. Wel, ddim heddi ta beth. Ond roedd Arwel yn gyfrifol am y dryswch. Shut! Radley, beth oedd Arwel yn neud pan oedd y ti'n postio'r llythyrau? Sgleinio'r rhifa ar y drysau. Yn union. Roedd yn rhwbio mor galed. Fe gwmpodd rhywbeth i'w din polish. Sgriw bach arian. Yr union fath a fydde'n dal rhif ti yn ei le. Felly, y lle postio parsel Tara drwy ddrws rhif naw, mi bostis o drwy ddrws Mrs T sef rhif chwech. Achos bod rhif chwech wedi disgyn a bennu lawr ac yn edrach fatha rhif naw. Oh. Felly, dy oriawr di yw hon wedi'r cyfan Tara. Wedi bod yn dwp yn meddwl fod cariad cydd da fi. O'n i bai bo ti'n chwilio am gariad. Rhys? Nefi! Amser di blannu. O, a dyna sut wnaethon ni ddatrys i'r gelwch y parsel coll. Mae'n edrych yn llawer gwell rwan. Perffaith!